Bonjour à toutes et à tous et j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour lire la scène 4 d'Andromaque de Jean Racine. Pyrrhus, Andromaque, Céphise. Pyrrhus, me cherchiez-vous, madame? Un espoir si charmant me serait-il permis? Andromaque, je passais jusqu'au lieu où l'on garde mon fils. Puisqu'une fois le jour vous souffrez que je vois, le seul bien qui me reste est d'Hector et de Troie. J'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui. Je ne l'ai point encore embrassé d'aujourd'hui. Pyrrhus. Ah, madame, les Grecs, si j'en crois leurs alarmes, vous donneront bientôt d'autres sujets de larmes. Andromaque. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé? Seigneur, quelque Troyen vous est-il échappé? Pyrrhus. Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Ils redoutent son fils. Andromaque. Digne objet de leur crainte. Un enfant malheureux qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître et qu'il est fils d'Hector. Pyrrhus. Tel qu'il est, tous les Grecs demandent qu'il périsse. Le fils d'Agamemnon vient hâter son supplice. Andromaque. Et vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? Hélas, on ne craint point qu'il venge un jour son père, on craint qu'il n'essuyât les yeux de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père et d'un époux, mais il me faut tout perdre et toujours par vos coups. Pyrrhus. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs m'ont déjà menacé de leurs armes. Mais dussent-ils encore, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vassaux? Goûta-t-il tout le sang qu'Hélène a fait répandre? Dussé-je après 10 ans voir mon palais en cendres? Je ne balance point, je vole à son secours. Je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Haï de tous les Grecs pressés de tous côtés, me faudra-t-il combattre encore vos cruautés? Je vous offre mon bras, puis-je espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore? En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne vous point compter parmi mes ennemis? Andromaque. Seigneur, que faites-vous et que dira la Grèce? Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Voulez-vous qu'un dessein si beau, si généreux, passe pour le transport d'un esprit amoureux? Captive, toujours triste, importune à moi-même, pouvez-vous souhaiter qu'Andromaque vous aime? Quels charmes ont pour vous des yeux infortunés, qu'à des pleurs éternels vous avez condamnés? Non, non, d'un ennemi respectez la misère, sauver des malheureux, rendre un fils à sa mère. 200 peuples pour lui combattre la rigueur, sans me faire payer son salut de mon cœur. Malgré moi, s'il le faut, lui donner un asile. Seigneur, voilà des soins dignes du fils d'Achille. Pyrrhus. Et quoi, votre courroux n'a-t-il pas eu son cours? Peut-on haïr sans cesse, et punit-on toujours? J'ai fait des malheureux, sans doute, et la Phrygie, 100 fois de votre sang a vu ma main rougie. Mais que vos yeux sur moi se sont bien exercés, qu'ils m'ont vendu bien cher les pleurs qu'ils ont versés. De combien de remords m'ont-ils rendu la proie? Je souffre tous les maux que j'ai faits devant Troie. Vaincu, chargé de fer, de regrets consumés, brûlé de plus de feu que je n'en allumai, tant de soins, tant de pleurs, tant d'ardeurs inquiètes. Hélas, fus-je jamais si cruel que vous l'êtes? Mais enfin, tour à tour, c'est assez nous punir. Nos ennemis communs devraient nous réunir. Madame, dites-moi seulement que j'espère. Je vous rends votre fils, et je lui sers de père. Je n'instruirai moi-même à venger les Troyens. J'irai punir les Grecs de vos maux et des miens. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre. Votre Ilion encore peut sortir de sa cendre. Je puis, en moins de temps que les Grecs ne l'ont pris, dans ces murs relevés, couronner votre fils. Andromaque. Seigneur, tant de grandeur ne nous touche plus guère. Je les lui promettais tant qu'a vécu son père. Non, vous n'espérez plus de nous revoir encore. Sacré mur que n'a pu conserver mon Hector. À de moindres faveurs des malheureux prétendent. Seigneur, c'est un exil que mes pleurs vous demandent. Souffrez que loin des Grecs et même loin de vous, j'aille cacher mon fils et pleurer mon époux. Votre amour contre nous allume tant de haine. Retournez, retournez à la fille d'Hélène. Pyrrhus. Et le puis-je, madame? Ah, que vous me gênez! Comment lui rendre un cœur que vous me retenez?
Je sais que de mes vœux on lui promit l'empire. Je sais que pour régner elle vint dans les pires. Le sort vous y voulut l'une et l'autre amener, vous pour porter des fers, elle pour en donner. Cependant ai-je pris quelque soin de lui plaire. Et ne dirait-on pas, en voyant, au contraire, vos charmes tout-puissants et les siens dédaignés, qu'elle est ici captive et que vous y régnez? Ah, qu'un seul des soupirs que mon cœur vous envoie, s'il s'échappait vers elle, y porterait de joie. Andromaque, et pourquoi vos soupirs seraient-ils repoussés? Aurait-elle oublié vos services passés? Troie, Hector, contre vous révolte-t-il son âme? Aux cendres d'un époux doit-elle enfin sa flamme? Et quel époux encore? Ah, souvenir cruel! Sa mort seule a rendu votre père immortel. Il doit au sang d'Hector tout l'éclat de ses armes, et vous n'êtes tous deux connus que par mes larmes. Pyrrhus. Eh bien, madame, eh bien, il faut vous obéir. Il faut vous oublier, ou plutôt vous haïr. Oui, mes vœux ont poussé trop loin leur violence. Mes vœux ont trop loin poussé leur violence, pour ne plus s'arrêter que dans l'indifférence. Songez-y bien, il faut désormais que mon cœur, s'il n'aime avec transport, haïsse avec fureur. Je n'épargnerai rien dans ma juste colère. Le fils me répondra des mépris de la mère. La Grèce le demande et je ne prétends pas mettre toujours ma gloire à sauver des ingrats. Andromaque. Hélas, il mourra donc. Il n'a pour sa défense que les pleurs de sa mère et que son innocence. Et peut-être après tout, en l'état où je suis, sa mort avancera la fin de mes ennuis. Je prolongeai pour lui ma vie, ma misère, mais enfin sur ses pas j'irai revoir son père. Ainsi tous trois, seigneurs, par vos soins réunis, nous vous... Pyrrhus, allez madame, allez voir votre fils. Peut-être en le voyant votre amour plus timide ne prendra pas toujours sa colère pour guide. Pour savoir nos destins, j'irai vous retrouver, madame, en l'embrassant. Songez à le sauver. Et du coup, nous lirons l'acte 2 la prochaine fois. Portez-vous bien, à bientôt.